Immitsinnut ilisarinerulersarpugut, inuiaqatigiinni pisut toqqaannartumik takutittarpaat oqallitsitsilertarlutillu aalassatitsisarput. Ilaasa ingasattajaarnertut tigusarpaat, allat nuannarilluinnaraat. Qujassuatiginninneq nunatsinni nutaavinngikkaluartoq siullermeerluni saqqummersitsisoqarpoq. Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani TV-kkut nutaarsiassiinissatsinni kingullermi qujassuatiginninnermut tunngasoq aallakaatitsinitta naalernerani sammisaqarfigissavarput, isiginnaarluarisi. Siullermilli qujassuatiginninnerup silarsuaniunngitsoq nutaarsiassanik allanik sammisaqaqqaarallassaagut. Siullertut KANUKOKA, tassa Kommuneqarfiit Kattuffiat, ukiortaamiit Nuummiikkunnaarluni aggulunneqassappat imaluunniit nukillaannerulernissaa Qaasuitsumi kommunalbestyrelsimi Siumup gruppianeersut aarleqqutigaat. Kattuffik aggulunneqassappat tamanna isumaqatigiinnartinneqanngilaq. Kattuffik nukittooq pilersiniarneqartoq, taava aggunnerat kingunerisaanut nukillaatsunngortinneqassappat taanna ernumanartoqartipparput. Suliassaqarfinnullu pingaarutilinnut sunniuteqarnerlussinnaanera aarleqqutigaat. Soorlu isumaqatiginninniartarnerat assigiinngitsut aamma kommunit kattuffiata isumagisarpaat kommuninut ilaasortarisaminut sammineqartussat. Tamakku eqqarsaatigiinnarlugilluunniit isumaqarpunga kommunalbestyrelsi periarfissinneqartariaqartoq aamma isummersorfigineqarnissaanut. Qaasuitsup Kommuniani kommunalbestyrelsimi Siumup gruppianeersut Christian Broberg, Jens Immanuelsen, Jess Svane, Ole Frederiksen, Sergio Fleischer ammasumik allaaqartuupput. Tassa kommunit pingasut massakkut kommunalbestyrelsi ilisimatinneqartariaqarput. Tusagassiuutiga annerusumik kommunit kattuffiat eqqartorneqarpoq. Taamaattumik isumaqaraat pisariaqartoq aamma qisuariaateqassalluta. Qangalimi sooq qisuariaateqanngilasi ilissi Qaasuitsup Kommuniani? Tusagassiuutit aqqutigalugu tusartaarnerat aallaavigalugu massakkut qisuariarnerput ingerlapparput, isumaqarpunga taanna pissusissaminersoq. KANUKOKA illoqarfimmut aalajangersimasumut nuunneqarnissaa isumaqatigineqaraluartoq. Tassa kommunalbestyrelsi peqataatinneqarluni oqariartuuteqarnissaa tassani piumasaqaarput. Taavalu kommunalbestyrelsip oqariartuutai borgmesterip siulersuisuni, KANUKOKA-mi siulersuisuni angutissuaa. KANUKOKA-p siulittaasua Palle Jeremiassen Ilulissaniittoq Skype-ikkut toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Palle, ilaasortassi kommunalbestyrelsimiittut kattuffiup nukillaannerulernissaa aarleqqutigaa taamatut aggulunneqarpat. Tamanna paasisinnaaviuk? Aggulunneqarnissaanut tunngasoq, taanna aammalu qanoq aaqqissuussaanissaanut tunngasoq taanna sulingasuartussanut ataatsimiititaliami pilersitsinitta kingunerisaanut suliassanngortinnikuuarput. Aamma angunianngilluinnarparput kattuffiup sanngiilsinneqarluni aaqqinneqarnissaa. Ataatsimiinnitsinni arlaleriarluni ersarissarneqarpoq. Kattuffik nukittuujulluni aammalu suliani massakkut ingerlatani sanngiillinani ingerlateqqissagai taanna anguniarneqassasoq. Kisiannimi aggulunneqartussanngorpoq, tassami, Palle, aggulunneqartussatut siunnerfigineqarpoq illoqarfinni assigiinngitsuni, KANUKOKA immikkoortinneqassalluni. Tassuunakkut qanoq nukittuujuinnarnissaa qanoq qulakkeersinnaassiuk? Aggulunneqarnissaanut oqariartuut periarfissat ilagivaat. Ukua ataatsimiititaliap siunnersuuteqartussaapput KANUKOKA-p siulersuisuinut qanoq ililluni, qanoq isikkoqarluni KANUKOKA ingerlaqqissanersoq, suli taanna aalajangivinneqarnikuunngilaq. Aap, ilumoorpoq aggulunneqaruni sanngiillissaasoq, sanngiillisinnaanera uanga tassuunakkut ilalersinnaavara. KANUKOKA piffinnut allanut nuunneqaruni tamakkiilluni, tamakkiisuulluni inissisimaguni nukittuujunerpaassaaq. Kisianni aamma periarfissat allat tikkuartorneqartut ataatsimiititaliap massakkut pilersitatta KANUKOKA-p siulersuisuni saqqummiuttussaavai. Taakkulu aallaavigalugit KANUKOKA siulersuisui innersuussussaapput aallartitanut, aallartitallu pinnginnerini aamma ukua innersuussutigineqarput kommunalbestyrelsinut ingerlateqqinneqartussaassallutik, kommunalbestyrelsillu namminneerlutik, kommunalbestyrelsi peqqusinnaanngilarput ataatsimeeqqullugu, kommunalbestyrelsit namminneerlutik ataatsimiinnissamik immikkut aaqqinniarunik tassa pissusissamisoortutut isigivara. Aap, tassa pissusissamisoortutut isigivara. Suu, naggaserluinnaatigut taava Palle Jeremiassen imaappoq, ilaasortassik, kommunalbestyrelsimi ilaasortat una kissaatigisaat tusarniarneqaqqaarnissartik taanna aamma pissaaq allaqqusinnaanngitsutut. Kisianni pissusissamisoorluinnartutut isigivara. Kommunalbestyrelsi kisianni peqqusinnaagaluarput ataatsimeeqqullugu kommunalbestyrelsi taakkua paasissutissanik tamanna nassinneqassapput taava ataatsimiinnissaminnik piumasaqartut aamma taakku ataatsimiititsineqarnissaat naatsorsuutigaara. Taamatullu suleriaaseq ingerlasariaqarpoq kommunalbestyrelsit KANUKOKA pigimmassuk. Palle Jeremiassen, KANUKOKA-p siulittaasuat, qujanaq toqqaannartumik periarfissaqarfigisinnaagatsigut. Inissilu. Kommuneqarfik Sermersooq Nuummi innuttaasuniit qimminik qitsunnillu pinngortitamik toqunneqarlutik qimaannarneqarsimasunik naammattuuisimasunik qaammatit tamaasa arlaleriarluni saaffigineqartarpoq. Uumasut ilaat peqqarniitsumik toqunneqartarsimapput qanoq anniartiginissaat naalliutsiginissaallu eqqarsaatiginagit. Tamanna immini inerteqqutaaginnerani aamma ileqqorissaarnerunngilluinnarpoq. Uumasut toqungasut nappaatinik soorlu perlerunnermik tuniluuttumik aallaaveqarsinnaaneri teriannissanullu aamma tunillaassinnaaneri taamaalillunilu illoqarfimmi inunnut ulorianartorsiortitsisinnaaneri oqartussaniit mianersoqqussutigineqarpoq. Tunup avannaarsuani Citronen Fjordimi zinkimik aqerlunillu Ironbarkip aatsitassarsiornissamut VSP-mik, tassa inuiaqatigiit nammassinnaasaannik nalilersuinerit kiisalu VVM-imik, tassa avatangiisinut sunniutaasinnaasut pillugit misissuinerit pillugit nassuiaatinik innuttaasunut tusarniaaneq januaarip sisamaata tungaanut sivitsorneqartoq inuussutissarsiornermut, sulisoqarnermut niuernermullu naalakkersuisoqarfik nalunaarpoq. Tusarniaaneq aallaqqaataaniarneqartariaqartoq pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu sunniaqatigiiffimmiit WWF-imiit naalakkersuisunut noqqaassutigineqarnikuuvoq. Matumani tusarniaanermut atortut tamarmik nittartakkumut ilineqarsimannginnerat tunngavilersuutigineqarluni. Taavalu Kujataani innuttaasunut nutaarsiassatsialak inissianut attartortittakkanut kommuni Kujallermiit pigineqartut attartorneri akikinnerulertussanngorput. Inissiat attartortittakkat sumiinneri apeqqutaallutik akikillinerpaasussat 13,2 procentimik akikillissapput, ilaallu 1,3 procent tikillugu akikillissallutik. Akikilliliineq januaarip aallaqqaataa aallarnerfigalugu atuutilissaaq. Inissiat qanoq naleqarneri misissorneqareersullu tamanna piviusunngorsinnaasimavoq. Taamaalilluni Kujataani nunaqarfinni illoqarfinnilu innuttaasut inissianik attartortut ilaat ukiortaamiik akikinnerulertussanngorput. Taavalu akitsuutinut tunngasoq. Juullinngilaataani mamakujuit akitsorput, pisisartulli kisimik eqqugaanngillat. Akitsuutimmi nutaat kingumoortumik aggustip 20-aniit atuutilersinneqarmata pisiniarfiit millionilikkaannik akiliusussanngortitaapput. Nunatsinni mamakujuit akitsorput. Naak mamakujunnut qummoroortartunut snuusinullu akitsuutit nutaat inatsisitigut aatsaat novembarip 23-ani ivertinneqaraluartoq taamaattoq kingumoortumik aggustip 20-aniit atuutilertussanngortinneqarpoq. Ja, det er vi selvfølgelig ikke så tilfredse med. Tamanna soorunalimi naammagisimaanngilarput, taamaattorli soorunalimi tusaatissatut tiguarput. KNI-miit mamakujunnit isertitassaraluanit 1,6 million koruunit annaaneqarnissaat naatsorsuutigaat. Tupanullu pujoqanngitsunut, tassa snuusinut, 200.000 koruunit annaaneqassasut Sermitsiami ullumi saqqummersumi ilaatigut allaaserineqarpoq. Taamaalilluni KNI-p Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartup 2015-imi sinneqartoorutissaa ikilissapput. De penge, dem bruger vi jo foruden at betale udbytte. Sinneqartoorutit piginnittunut ilaatigut tunniunneqartarput. Saniatigut illuutitsinnut ilinniartitaanermullu allatigullu pitsanngorsaanissanut aningaasaliisarpugut. Tamakkuli akissaqartinnginnerulissavagut. Brugsenilli mamakujuttunut akitsuutit kingumoortumik atuutilersinneqarnerat aamma annaasaqaatigingaatsiarpaat. Brugsen vil komme til at betale en ekstra regning på. Taamatut kingumoortumik akitsuutit atuutilersinneqarnerini 1,5 millioner koruunit aamma 2 millioner koruunit missaanniittoq Brugsenip akilertariaqalissavaa. Brugsenip neqeroorutai aviiseeranngorlugit inoqutigiinnut agguaanneqartartuni akigitinneqartut malinniarneqarput. Så de aviser, som vi allerede har trykt, og som vi ikke har kunnet ændre. Tassa neqeroorutit naqinneqarasut allanngortissinnaanngilagut, pisisartugummi akit allanngorteriasaarnerisigut pakatissisinnaanngilagut, taamaammat allanngortinneqarnavianngillat. KNI-lli pisiniarfiitaanni soorlu mamakujunnut neqeroorutaasimagaluartut akitsuutit atuutilermata atuukkunnaartinneqarlutik akitsorneqarput. Dem har vi været inde og regulere op. Taakku akit nalimmassartariaqarsimavagut, qaavatigut akitsuutit nutaat ilannguttariaqarsimallugit. Pisiniarfinni allagartaliisimavagut pisisartunut nassuiaalluta taamaaliortariaqarsimalluta. Mamakujunnut tupanut qummoortartunullu akitsuutit nutaat nunatta karsianut 19 millioner koruuninik isertitsiffiunissaat naatsorsuutigineqarpoq. Nanortalimmi Qaqortumi Narsamiluunniit ivigaasanik arsaattarfittaarniat peqatigiiffiliorpata ivigaasanik arsaattarfiliornissap akiata affaanik tapiissallutik Kommune Kujalleq 6 millioner koruuninik aningaasanut missingersuutini illuartitsivoq. Aningaasat tapiissutigineqarsinnaasut ukiup tullianut 2017-imullu missingersuummi illuartinneqarput. Ivigaasanik arsaattarfittaarniaqatigiit peqatigiiffiliorpata affaalu akilersinnaallugu Kommune Kujalleq taamaalilluni tapiissuteqarsinnaanngorpoq. Tamanna Nanortalimmi atorluarneqarniarpoq, arsaattarfimmi pioreersoq ivigaasanik qallersorneqassasoq ilagivaat. Tassa uagutsinnut maanimiunut pitsaakuluusaqaaq. Pissutigalugu aamma maani Nanortalimmi timersornermik ingerlanneqarnerpaaq arsaavoq. Tassa pinaveersaartitsissutinik annerpaatitaasariaannaavoq maani. Taavalu aamma aasami pisoqartarpoq, ukiut tamaviisa maanna kupperteqartarpoq. Inuillu arsalerusukuluullutik. Taamaammat qujarinnarpoq soorunami maanimiutut. Silap pissusaa pillugu Parisimi ataatsimeersuarnermi isumaqatigiissummik ullumi atsiortussaagaluarneq aqagumut kinguartinneqarpoq. Nunat peqataatitaqartut atsiornissaannut isumaqatigiinniarnerit kingulliit amigaatigineqarmata. Laissez-moi vous dire simplement que nous sommes presque au bout du chemin, que je suis optimiste. Naammassiliivippugut, neriulluarpungalu. Isumaqatigiissutissap pitsaasup suliarinerani piumasaqaatit ajunngitsorujussuupput. Tusarniaanerillu kingulliit aqagu pisussat kingorna isumaqatigiissutissaq atsioriaannaasoq tamanillu akuerineqartussaagunartoq saqqummiutissavara. Tamanna nunarsuarmi inunnut siuariartitsissaaq. Et sera un grand pas en avant pour l'ensemble de l'humanité. CO2-mik aniatitsinerup killilerneqarnissaanut nunat atsioqataasut qanoq nakkutiginninnissaannut tunngasut isumaqatigiissutissami ilaatigut suli amigaatigineqartut Fabius ilisimatitsivoq. Oui. Canadami arnat naggueqatigiit inunneersut indianerit metissillu periarfeerunneqarsimanngikkunik toqutaasimasut pillugit Canadami oqartussat misissuinissaat sivisuumik utaqqineqarsimasoq upernaamut pisussanngorpoq. Arnat 1200 pisortatigoortumik eqqartorneqarput. Arnalli periarfeerunneqarsimasut 6000-init amerlanerusinnaanissaat suliniaqatigiiffiit ilaanniit oqaatigineqarpoq. Misissuititsinissaq Canadami nunap inoqqaavinut ministerinngorlaap Carolyn Bennettip suliniutigaa. Among Carolyn's top priorities will be the creation of a national public inquiry into missing and murdered Indigenous women and girls. Canadami arnat niviarsiaqqallu tammaannartartut pillugit pisortat misissuinissaannik pilersitsiniarluni Caroline pingaartitaminik suliniuteqarpoq. Squamish Nation, they blanketed me. And as well for our people, when you give a blanket, it's New Zealandermiut nutaamik erfalasortaarnialerput. Unalu erfalasoq avalequtitalik tassaaleriaannaavoq nunap erfalasussaa nutaaq. Erfalasup atorunnaartussap Australiap erfalasuanut assinguallaarnera nunallu inoqqaavisa maorit erfalasumi ersersinneqanngippallaarnerat ilaatigut peqqutigalugu innuttaasut taasitinneqarput. Uanili taasinermi 9,7 procentit atorsinnaanngitsumik taasisimapput. Taakkua erfalasortaarniarnermi periuserineqartoq akerlerisimagaat ilimagineqarpoq. Taasititsinermi 120 millioner koruunit aningaasartuutigineqarmata. Taasini kingulleq inerniliisussarlu aappaagu marsimi pissaaq. Taavalu qulequtaasatsinnut, assit uku tassaapput qujassuaatiginnilluni titartakkat atorlugit qujassuaatiginninnerit ilaatigut inuiaqatigiinni pisunut toqqaannartumik takutitsisinnaasarput, ilaatigut qungujuilaarutigineqartarput, ilaatigulli aalassassutigineqartarlutik minnerunngitsumik nunani siuarsimasuni taasartakkatsinni. Qujassuarneq nunatsinni nutaajunngilaq, titartakkanilli saqqummersitsinerit nutaajunersaat suleqatitsinnit Nooni Isbosethsenimit attaveqarfigitinnagu saqqummersitsivik takoqqaalaariartigu. Illumi uani immikkuullarissumik saqqummersitsisoqarpoq. Saqqummersitammi saqqummersinneqartartunit allanit allaanerupput. Uku titartakkat isigisinnaasavut, titartaasui ukiumikkut nikingaqaat. Tamannali titartagaani takuneqarsinnaanngilaq. Saqqummersitsisut angajullersaat 81-inik ukioqarpoq, akullersaat 56-it. Nukarlersaallu 25-nik ukioqarluni. Sunaliuna saqqummersitsisut soqutigisarigaat. Satire assigiinngitsunut tunngassuteqarsinnaavoq. Inuiaqatigiinni pissutsit aqutseriaaseq naalakkersuisuniit kiisalu aamma assigiinngitsorpassuupput. Apeqqutaavoq suna oqariartuutaanersoq titartaasartumik. Qujassuaatiginnilluni saqqummersitsineq una nunatsinni siullersaraat. Saqqummersitsinerlu oqallissaarinermik peqquteqarpoq. Vi vil rigtig gerne have unge mennesker ind på museet. Inuusuttut katersugaasivitsinnut isernissaa pingaartipparput. Kalaallit Nunaanni qujassuaatiginnilluni titartakkat nunarsuarmioqatitsinnut takutikkusuppagut. Qujassuaatiginninnerup isuma ataasiunngilaq. Maanngaanniilli pingaartitaraarput oqallisaalernissaa. Oqallisissaavormi qujassuaatiginninneq ilumut tusagassiornerunersoq imaluunniit eqqumiitsuliornerunersoq. Er satire kunst, eller er det journalistik? Inuiaqatigiinni tamat oqartussaaqataaneranni qujassuaatiginnissinnaaneq pingaaruteqarpoq. Titartakkat oqariartuutaat ilaanni inuit ilaannut sakkortusinnaasarput. Titartaasulli oqariartuuteqartarput. Oqariartuuteqartaratta annikkusutatsinni imaluunniit pissutsit apeqqusersorlugit aamma inuiaqatigiinni eqqarsarsitsineq angorusullugu. Tamannalu titartaaneq qujassuarnerlu sakkualuit ima oqariartuut sunniuteqarnerulertarpoq. Saqqummersitsivimmut Nuummi eqqumiitsulianik katersugaasivimmut toqqaannartumik attaveqarpugut. Nuunu, titartakkat qujassuaatit kikkunnilluunniit qungujuutigineqarlutillu isummersorfigineqartarput. Qujassuaatinik saqqummersitsineq una nunatsinni siullersaasoq qanormitaava soqutigineqartigiva? Neqartigimmat. Nunatsinnilu soqutigineqarnerani pillugu Rosannguaq Rosing illit immikkut ilisimasaqarputit. Illimmi ilinniarsimasuuvutit. Sooq nunatsinni qujassuaatiginninneq nutaajuva? Naamik, nutaajunngilaq. 1800-kkunni Høyringip allaaserinikuuaa, qujassuaatiginnittarneq qangali pisimasoq. Kalaallit suli kristumiuunngikkallarmatali taanna qujassuaatiginninneq soorlu tivanikkut ingerlasarsimasoq. Taava 1800-kkut qeqqata missaani Jens Kreutzmanni, Kangaamiut eqqaamioq, allaaserinnittarsimavoq titartaasarsimalluni qujassuaatiginninneq aallaavigalugu. Nunatsinni qujassuaatiginninnermik titartaasarneq qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqarsorivara pissutigalugu inuiaqatigiit akornanni ajornartorsiutit taavalu eqqartorneqarneq ajortut tassuunakkut takutittaramikkit. Pisariaqartinneqarpa taamatut takutitsisinnaaneq? Ja, pisariaqarpoq pissutigalugu qanoq, immitsinnut qiviartittaramitigut taakku titartakkat aallaavigalugit soorlu assersuutigissagaanni Puuarsikkut imaluunniit Martin Brandt Hansenikkut politikkikkut inuiaqatigiinnilu ajornartorsiutit pillugit titartaasarmata. Tamatta oqartussaaqataaneranut tassa qanoq pingaaruteqartigiva quiassuaatiginnilluni titartaasarneq? Ima killilersugaanani taanna pisinnaatitaaffeqarneq uani takutitsivoq, soorlu politikerit imaluunniit inuiaqatigiit nuannarinngikkaluaraat imaluunniit quiassuaatigitsinnissartik nuannarinngikkaluaraat tassuuna takutinneqartarmat. Pingaaruteqarsorivara. Rosannguaq Rosing. Ja. Qujanaq. Taava oqaatigisinnaavara tassa paasiakku siulliit oqaatikka tusaaneqarsimagunanngitsit. Oqaatigisinnaavara maani pisortaq oqaatigimagu inuusuttorparujussuit maanga aggersimapput. Tupaallallunilu taamak inuit soqutiginnitsigimmata tassa inuusuttuninngaanniit utoqqarnut. Januaarip 23-ata tungaanut maani saqqummersitsisoqassooq. Quiassuaatiginninnianngikkaluarlunga Siiva ilinnut uterpugut. Qujanapilorujussuaq Nuunu, uaguttaaq maanngaanniit qungujummik tunillusi sapaatip akunnera naalluarnissassinnik kissaappassi. Silamik ilimasaarut quiassuataanngitsoq Dorthe Johansenimik tassuugu saqqummiunneqaqaarallarsaaq. Uagut ataasinngorpat tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarnissassinnik kissaappassi sapaatillu akunnera naalluarisiuttoq.